posachedwapa tikupasirani nkhani inaso imene yangotipeza kumene. Director of Youth wa chipani cha MCP Baba Steve Malondera wauza a Suleman kuti awapase 300 million kamba kukuti akutchukisa kapena kuti akufalisa kuti akuluakulu ena akuchipani chimenechi cha MCP mophatikizira ndiwo a Steve Baba Malondera akufuna kuwapha a Suleman. Zimenezi a Steve Malondera akuti adaziona pa video ina imene a Suleman amayankhula ndipo ikuzungulira pa masamba a mchezo. Funso nkumati, kodi zimenezi ndizona? Nanga a Suleman nkhani imeneyi ayilandira motani? Pamene tikunena pano, a Steve Baba Malondera adauza lawyer wawo kuti alembere kalata a Suleman, ndipo mukalatamo anena kuti awapange compensate kapena kuti awapepese ni ndalama yokwana 300 million. Kumbukirani kuti anthu amenewa si anthu wamba, wina aliyense ali ndi udindo kuchipani kwake. Monga a Steve Baba Malondera ndi Director of Youth wa chipani chimenechi cha MCP. Iyeyu wakhala Director of Youth wa chipani chimenechi atasankhidwa ku convention imene idachitika last year, ku convention yawo ya chipani chimenechi cha MCP. Ndiponso mbali inayi Suleman ndi National Organizing Secretary wa chipani chimenechi cha DPP, chipani chosusa boma. So anthu amene wandithu ndi akuluakulu mzipani mwawo, si wanthu wamba yayi. Ndipo malipota a Times monga mwa ntchito yawo anafufuza ngati kalata imeneyi yawafikadi a Suleman, ndipo lawyer wawo ngati adayankhulapo china chilichonse choyankha zokhuza nkhani imeneyi. Komatu tanena kuti funso lalikulu nkumati, kodi nkhani ndiyoona? A Suleman adawatchuladi akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP kuphatikizapo a Steve Baba Malondera kuti akufuna awaphe, akuwachitira upo? Ilo ndi funso limene mudaone nokha kapena kuti litayankhe kuzera pa video imene Baba Steve Malondera akuti adayiona ikuzungulira pa masamba a mchezo. Ndipo pamapeto pa video imeneyi tikuonesani video imene a Suleman akuti adawatchula kapena kuti adayankhulapo zokhuza kukonza upo kwa akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP. Koma padakali pano tiwerenge bwinobwino nkhani ndipo tione Times kuti idalemba zokuti chani za nkhani imeneyi. Kenako tikatero tikuoneseni video imene yatsitsa zaye kuti njovu ichoke nyanga. Takhala ndipompo pano tiwerenge news ya Times kuti idati chani zokhuza nkhani imeneyi. Apatu Times 360 Malawi yalemba motere: mkulu wa chinyamata mchipani cha MCP Baba Steve Malondera omwenso ndi phungu wa Lilongwe South East ati akufuna chipepeso cha 300 million kuchoka kwa a Suleman powanena kuti akukonza zowapha. Amalondera kuzera mwa lawyer wawo George Jefferson Kazipatire alembera kalata Suleman kuwauza kuti awalipire ndalamayo kamba kuwayipisira mbiri. Malinga ndi kalata yomwe yasayinidwa ndi Kazipatike, iwo ati Suleman mukanema wina yemwe akuyenda m'masamba a mchezo analankhula kuti akuluakulu ena a chipani cha MCP kuphatikizapo Amalondera akufuna kuwapha ndipo akhala akutuma anyamata kuti achite chiwembucho. Kalatayo yauza a Suleman kuti awalipire Amalondera 300 million kwacha ngati chipepeso powayipisira mbiri, ndipo yapitirira kuti ngati sapereka chipepesocho awatengera ku bwalo la milandu. Lawyer wa Suleman a Gilbert Nkhonyongwa sanalankhulepo pa izi. Olemba Cafe
maulidi. Nkhaniyo ndithu ili motero akuti Suleman adayankhula zimene sizidawakondwerese baba Steve Malondera. Makamaka adayankhula zokuti akufuna awaphe. So zimenezi Steve Malondera sizidawakondwerese konse. Komatu ufunso nkomati kodi Samia Suleman zimenezi adayankhuladi? Tatiyeni tionele video iyi kenako tibwereso ndi makomenti okhuza nkhani imeneyi kuti anthu akuti chani pokhuza nkhani imeneyi. Ine uteko ndimafuna ndibwerebe koma ndipoti nkhani yake ndi yomweyo. Kwachitika incident zana. Yoti bwanjiso. This was on Saturday. Okay. Kuma 3 o'clock kumasana nalandira phone kuchokera kwa Honorable Kenneth Ndovi. Okay. The MP aku Karonga. Maza Karangati. Are you related? No, we are not. Komano mina ma structures atu patali tikhoza moneka. Yes, amafanana na. Kachibale pang'ono. Yeah. Anandimbira koma he was in a shock. What happened? Oti amalepera kulankhula muno bwino. He had to give the phone to Anzawa amene ali nawo galimoto kuti andilankhule. Chinachitika ndichokuti akuti amachokera ku Mzuzu. Okay. Anali mgalimoto yawo yaing'ono koma amayuza ma number plate aku parliament. Chama. Ndiye atangochoka mu Mzuzu akulowa mu Chikangawa anachita notice kuti pali Prado imene ya white koma inalibe ma number plate. Imwe achita track. Amati akathamanga nayo mathamanga. Ndiye anazazindikira kuti tikupangidwa follow. Tukangidwa follow kumbuyo ku ndi Prado iyi. Okay. Ndizo kuti akutipanga follow. Ndiye anali ndi mantha. Akuti anathamanga kwambiri kuzafika pa Nzimba 10 off. Okay. Foti ndi pali anthu anayima. Yeah. Atangoyima Prado ije inabwera kuzabloka kusogolo. Serious? Zana Saturday. Kenneth Ndovi ndi MP au Karonga sindingangwatchula zina ndikunena mbacha maziwa ndi mankwa zinthu zoti zinazo umboni. Yes. Ndiye anatsika ma bounce awiri mu Prado muja ali ndi mfuti. No way. Pambali pa. Yes. Kuzafika kutsegula galimoto ya Ndovi kuyamba kusecha mmene muja I think anazazindikira kuti taimika galimoto yolakwika. Ndiye Ndovi aja nafunsa kuti bwanja akuluakulu chuchitika ndi chani. Okay. Ndakuti pepani tikusakasaka Suleman. Serious? Yes. Timaona ngati ali galimoto. Yo. Ndikunena azizachitika zana Saturday. Ndiye Ndovi aja anali very shocked. Atangoyankha choncho anyamata aja nakakwera galimoto ija kumapita. Ndiye Ndovi momwe ndiyimbire ine. I think he was under shock. Panic. Anazangoona Suleman mu phone mwawo ndikupanga dial. Okay. Pesa wana nakayankha phone ija anali mbale wanga Daud Suleman wa kumakra. Ndiye sanafike so kuti afusa kuti ndi ndani. Anayamba kumulongosolera nkhani ija kuti achimene kunotuza chitika ndi. Zotere. Ndiye Daud Suleman anauza Ndovi kuti nzosakhala bwino muyimbireni mumuuze kuti aziwe kuti akusakidwa. Ndipo mama ndiyimbira ina Ndovi ali mu shock kuti anapasa ubuna wake anali anthu atatu ngamotomo. Mwina nchifukwa chake anakhala ngati kuti anali safe pang'ono. Anapasa anzawo aja kundilongosolera. Ndiye izizi ndimafuna ndiauza MCP chifukwa ndikuziwa umene zichokera. Achimwendo baba Malondera Kenneth zikhale ng'oma. Mukati mulimbane ndi kutenga moyo wa ine ndikhoza kukubwereserani moyo wanga kumene muliko chifukwa sindimaopa sindimamunyira ndimangofuna ndikuuzeni chilungamo kuti zimene mukupangazo ndi za savage musiye. I know anyamata amenewa ndi intelligence yanu tikuwaziwa, galimoto ndaifufuza tikuiziwa, anyamata auto taziwa. Izizi musatitenga Malawi ngati ya Malawi a 1964 kuti mungamati opyeze kumati tutumusa. Ayi, ife takulira matipate tikuziwa kuti matipate aliyense
in a democracy, you are free to express your views. You are free to conduct your demonstrations in a peaceful manner. Is easy, the enshrined in our constitution. Inu mukafuna kuti mutibwezerese mbuyo siziteka. Olo mutatani, olo mutandipha ineyo lerolo. Ineyo nimafuna Komano bas. I think now I can. Yeah, nimangofuna ndinene kuti ndale za ku Malawi tikupanga ndi boma la Nkhanza, chipani chimene chinatchuka ndi kupha. Ineyo ndinasazikira madamu anga kuti mwafunse pano pa nauza kale kuti ananga madamu anga ineyo ndikusakidwa ndi akongresi ndikhoza kuphedwa. Ndiye ngati ndingaphedwe mulimbe mtima, koma ndifuna ndiafere Malawi amene akuvutika ndilokonzeka kuyika moyo wanga ndithu m'manja mwa kongresi kuti Amalawi azathe mwina kupeza mtendere pa imfa ya ine ngati zingatheke. Ine ndilokonzeka Ndipo ine ndikupange na sure. Achinyamata ambiri panopa, you are hope to them. You are filling the void that was left by SKC. Ndipo siziteka. If they are going to take you, nditakwena kunditenga soine. Atenga wachinyamata wina alias. Do you know kuti what you do here is giving hope? Do you know kuti a police, even omwewa anthu a intelligence akugwiritsa ntchito, do you know kuti anthu amene ajawo akhala chichokera ni boma la DPP sanaguliridwe tu uniform? So zimenezo ndi zimene adayankhula Samia Suleman pa interview yawo imene akumachita makamaka pa podcast. A DPP ayambisa ma podcast imene akumacheza ndi akuluakulu akuzipani zimenezi. Ndipo Samia Suleman ndi amene adacheza nawo 2 days ago. So nkhani imene mwayimvera ndi imene afotokozera Samia Suleman. Awa mukuona awa ni makomenti amene anthu akuyikapo pa nkhani imeneyi yokuti ababa Steve Malondera asumira kapena kuti akufuna kusumira, ndipo achenjeza Samia Suleman kuti apereke ndalama yokwana 300 million ngati akufuna kuti mbiri makamaka ngati akufuna kuti nkhani isapite ku court. Komanso 300 million imeneyi ndiyopereka Samia Suleman chifukwa yoti akuwaonongera mbiri Steve Baba Malondera kuti akufuna awaphe. Nde iwowa sadakondwere ndi zimenezi. Nde auza Samia Suleman kuti apereke 300 million powaonongera mbiri imeneyi apo ayi nkhani imeneyi ipita ku court. Nde atimes atayilemba nkhani imeneyi awo ndi ena mwa makomenti amene anthu akuyikapo pa nkhani imeneyi. Kodi inu maganizo anu ndi mmene nkhani mwayimvera ndokuti chani? Samia Suleman komanso ababa Steve Malondera nkhani yawoyi inu mwayimva motani? Tachitani komenti pamenenso mukuwerenga ena mwa makomenti amene anthu ena achita kale pa Facebook kudzera pa Times pamene adayilemba nkhani